Via Sacra nu'udar dalan sagradu ida ne'ebé Igreja Katólika selebra tinan-tinan iha tempu Kuarezma, liuliu iha loron sesta-feira, hodi hanoin hikas Jesus Kristu nia terus to'o mate tanba umanidade. Iha sirkunstánsia ne'e, sarani sira la'o ain hodi tuir estasaun sira ne'ebé iha, nu'udar dalan ida atu reza, hananu no kontempla Jesus nia terus, hodi sosa fali ita-nia sala. Iha kapitál Dili, juventude sira ne'ebé hela iha Koléjiu São Tomás de Aquino Lahane, hamutuk ho sarani sira iha suku Lahane, hala'o Via Sacra ho forma Via Sacra Ekolójika, ho lema Reza, Akompaña ho Servisu. Atividade ne'e la'ós de'it hodi hanoin hikas Jesus nia terus, maibé mós nu'udar asaun konkreta hodi halo sidade moos no kuida kriasaun Maromak nian liuhusi servisu komunitáriu. Via Sacra Ekolójika nu'udar konseitu foun ida ne'ebé kombina devosaun reza nian ho konsiénsia ambientál. Inisiativa ne'e bazeia ba dokumentu ensíklika Laudato Si husi Papa Francisco nian, ne'ebé publika iha loron 24 fulan Maiu tinan 2015. Dokumentu ne'e bolu sarani sira hotu hodi kuida ita-nia uma komún, liuhusi asaun konkreta sira ne'ebé hatudu domin ba kriasaun Maromak nian. Dokumentu ensíklika husi Santidade Papa Francisco kona-ba kuidadu ita-nia uma komún ne'e mak sai nu'udar naroman no motivasaun boot ba juventude sira hodi hamosu inisiativa Via Sacra Ekolójika ne'e. Atuasaun ne'e la'ós de'it hodi kumpre rituál relijiozu, maibé mós nu'udar resposta ba bolu husi Vatikanu atu fuan ida-idak bele hadomi no proteje ambiente, hodi asegura futuru ba jerasaun foun sira. Objetivu husi Via Sacra Ekolójika ne'e maka atu fó hanoin hikas ba komunidade sira oinsá bele kuidadu uma komún, liuhusi proteje natureza. Ho asaun konkreta hanesan hamoos ambiente iha fatin ne'ebé sira hela ba, juventude sira-ne'e fiar katak ambiente ne'ebé moos sei lori anin fresku no moris ne'ebé saudavel ba ema hotu. Ohin daudaun ne'e Via Sacra ba dala haat nian. Tanba dala haat nian ne'e inisiativa rasik husi koléjiu. Entaun hamutuk ho koléjiu maskulinu e femininu halo enkontru ida hanoin liuliu kona-ba oinsá mak bele kolabora di'ak ho komunidade sira, dala barak ita dehan de'it, o homem da palavra ne'e katak liafuan ne'e tenke ho hahalok. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin katak konseitu ida mós Via Sacra Ekolojia ne'e, ha'u hanoin hetan liafuan ida dehan berdoa sambil bekerja. Entaun konseitu ida-ne'e iha tiha ona iha doutrina igreja hanorin tiha ona katak ita reza de'it la to'o, tenke servisu. Depois servisu de'it la reza mós buat rua-ne'e la kontráriu, tenke la'o hamutuk. Entaun inisiativa ne'e mak hanesan ita ko'alia kona-ba ekolojia, ne'e ita dehan siénsia kona-ba kaza komún, ambiente, natureza, ne'ebé Amu Papa rasik, Papa matebian Francisco, ne'ebé nia asentua liuliu kona-ba iha dokumentu ekolojia ne'e iha 2015. Ami hahú estasaun ida, depois ami kanta hananu, hananu kontinua peregrinasaun sira-ne'e. Depois ami pauza, krús ne'ebé ho lilin la'o, ami pauza hotu, i rekomendasaun ida ba sarani sira hotu mak dehan, ita la'ós mai kanta de'it, la'ós mai reza de'it, maibé tenke halo limpeza ekolojia. Entaun, prepara mós plástiku, atu ida-idak ne'ebé liafuan motiva mak ida-ne'e. Ita tinan-tinan ita Via Sacra, ita mai hanesan ema ne'ebé eventuál, maibé ita la halo buat ruma ida ba ita-nia rain ida. Agora, pelumenus iha inisiativa ida, dehan katak simu plástiku mamuk, orasaun ne'ebé kuandu prenxe plástiku ne'e nakonu, ho fo'er ne'ebé iha, ne'e hatudu katak ita-nia orasaun folin. Entaun telefone hanesan motiva sarani sira. Hodi ami kuandu estasaun Salvador sira rua, ami hotu iha Pertamina. Iha ne'ebá hodi sé mak pasti mamuk, hanesan ita orasaun sira hodi ita la'o ne'e saugati de'it. Entaun, liafuan ita dehan katak ita tenke hetan ita-nia konsiénsia rasik. Bele servisu hamutuk ho sira-nia asaun rasik. Ha'u hanoin Via Sacra ida baibain ho Via Sacra ekolojia ne'e diferente loos. Ne'e tuir reflesaun, depois ambiente ne'ebé, hanesan ha'u la estuda dokumentu espesífiku i hasai be hanesan espesífiku iha área ekolojia. Maibé ita haree reflesaun sira 2015 nian ne'e hanesan Papa Francisco fó motivasaun dehan cuidar a casa comum. Entaun, ha'u hanoin katak presiza mós cuidar a casa comum, a casa do homem, a casa da natureza do homem e Criador de Deus. Ida-ne'e mós hatudu katak ita, por ezemplu, hetan uma ida, ita loron ita toba bá, ita halo fo'er, ita dada iis la di'ak. Entaun ida-ne'e fó risku ba ita-nia vida. I natureza mós hanesan. Iha momentu ida ne'ebé udan mai, nia roupa ne'e matak. Entaun, nia roupa ne'e matak, ita labele soe naran lixu arbiru. Atu enfeita be natureza ninia matak ida-ne'e para atu bele sai hanesan ambiente ne'e la fó fresku, nia ita simu aroma, para ita deskansa, atu bele hetan saúde di'ak ba ita-nia vida. Ne'ebé ohin ne'e diferensa dook la halimar tanba hanorin ema, liuliu oinsá mak ita halo limpeza. Depois, limpeza ida-ne'e mós, ami la'o hadulas estasaun, aldeia 11, ami divide mós kona-ba estasaun 14 ne'e, tuir kompeténsia ida-idak nian. Buat ida ne'ebé ha'u bele anota no akompaña direta maka oinsá mak sarani ida sai husi nia uma rasik, halo limpeza iha odamatan sarani sira ne'ebé mak uluk nia la pertense ba. Entaun, orasaun ne'ebé la loos, maka halo ema sai uniaun, la halo diskriminasaun, maibé ho prezensa hamutuk, ida-ne'e mak halo sira hotu-hotu hadomi natureza dehan katak, wainhira servisu hamutuk, ita aprende fó agradesimentu ba Maromak liuhusi natureza ne'ebé ita simu. Durante Via Sacra Ekolójika ne'e la'o, aleinde reza no hananu, juventude sira ida-idak hi'it pasta plástiku hodi hili fo'er sira iha dalan ninin. Asaun ida-ne'e nu'udar sinál konkretu no pozitivu, hodi hatudu ba mundu oinsá atu kuidadu uma komún ho fuan no liman rasik. Orasaun ekolojia. Entaun ita la ko'alia ho Maromak, mas ita hadomi natureza, Maromak mós proteje ita tanba saida, ita hahú kuidadu kaza komún. Entaun, uma loloos mak ida-ne'ebé. Hanesan sarani karik kuandu halo Via Sacra ekolojia ne'e, uma loloos mak ita-nia fuan. Via Sacra ne'e sagradu, sakráriu, presiza halo ita-nia an mós sai sakráriu ida. Ita mak ita-nia fuan rasik. Jadi ita-nia fuan ne'e hanesan tabernákulu Maromak. Mensajen prinsipál mak ko'alia liu kona-ba oinsá kuidadu kaza komún iha perigu sira hanesan ita-nian udan akontese beibeik, inundasaun, buat sira-ne'e hotu presiza kuidadu kaza komún. Segundu, igreja la'ós só moris ho natureza de'it maibé presiza mós sosiál. Agora sosiál sira-ne'e mak liuhusi ne'ebé, kolaborasaun ho sarani sira, la'o hamutuk. Reza hamutuk sarani sira, vida espirituál tempu forte. Fó hanoin ba sarani sira la'o sala dalan, ida-ne'e mós hola parte. Entaun, ideia importante ba Semana Santa ne'e mak ida-ne'e. Se sarani ida nia partisipasaun iha tempu Kuarezma, ba selebra Semana Santa, ita konta númeru 40 dias, reprezenta 40 anos peregrinasaun povu Israel husi rai Ejitu ba terra prometida. Ita mós iha ita-nia terra prometida. Maka 40 dias. Ne'e kompletamente ho iha Semana Santa nian. Entaun Semana Santa presiza mak ida-ne'e. Semana Santa ne'e tempu ne'ebé santu liu. Liturjia tempu ida ne'ebé mak naruk liu, presiza sarani sira-nia sakrifísiu. Sakrifísiu ne'e la to'o de'it ba Maromak ninia fuan no nia matan, maibé presiza mizerikórdia. São Paulo dehan, ha'u lakohi sakrifísiu, maibé hakarak mizerikórdia Maromak nian. Via Sakra Ekolójika ne'e tulun komunidade sira hodi reflete kona-ba hahalok ne'ebé kontra natureza, hanesan soe fo'er arbiru, tesi ai no sunu rai ne'ebé hamosu inundasaun iha tempu udan. Atividade ne'e fó sensibilizasaun ba komunidade oinsá atu tau matan ba uma komún, tanba ohin loron ema barak la tau ona importánsia ba meiu ambiente. Loron-loron ema kontinua tesi ai-hun sira, maibé la iha hanoin atu kuda fali ai-horis foun hodi asegura moris ba aban-bainrua.